Nyob zoo na, hnub no peb tuaj ncig ua si hab hnub no peb los kuj muaj kev lom zem kawg nkaus li hab. Lub sij hawm tav su no peb yuav lug ci nqaj. Qhov kws mej pum no yog peb tab tom ci ib tug u hab ci nqaj, peb yuav noj su na. Khwv kawg nkaus li os. Mej saib cov kws ci nqaj no mas ua suav tawm kub kub ntaiv ntaiv mas ua txuas ntxeeg muag lab taag li na. Qaab tag tag li na, qhov kws mej pum no tsw qaab tshaj plawg na. Lug Mes Kas lug. Lug Mes Kas lug. Tus lug Mes Kas lug na. Peb tug txwb ntxawm no lug tim Mes Kas lug na. Kws peb tuaj ntawm no yog lub roob Phu Xwb Dwg. Lub roob siab tshaj plaws na, nej saib tej hav ntoo qhib tshiab tawm qhib, lub ntuj tshiab tuaj lawm. Ib qho ntaiv kws lub pam cuag ko. Tus no yog tus qhia. Muab tus hluas txav tas yog mas, muab lub pam cuag nthab na. Cov ntawd kub nyiaj lawm. Tsis tau kub. Kub lawm, kub lawm, kub lawm, kub lawm. Yog mas sum tus sav, sav kab, muab tsis laum tau txog qab na. Nyob tsis tau lawm, nyob tsis tau lawm. Tsis qab tshaj plaws ces phooj ywg na. Qhov kws mej pum ntawm no yog peb tab tom ci ib tug u na. Tau nyob mas na, ntxeev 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 na. Tus twg xav pab mus tab kas. Ua tsis tau, ua xav nyob tag los ko. Mej saib mas tsis tau ne os. Ua tsis tau xav pab. Qab kawg, yog kwv tij phooj ywg, caw sawv daws los nrog peb noj lawm. Leej twg los tau no, leej twg los tau no ho los nrog peb koom, nrog peb noj na cov phooj ywg. Qhov no, qhov mej tab tom pum no qab tshaj plaws na, txog peb tuaj ncig ua si na. Lub sij peb tab tom ci nqaj na. Ntxeev ntxeev ua ua tau. Cov kwv tij phooj ywg leej twg tsis tau noj no, ho los sab teb chaws no ho los nrog peb noj na. Tsis ko mas qab los txeev ko xwb los. Xav mej nrug nrug tau mej muab tso saum tus u ne. Tus u tuaj nrug rau hab los. Tus u. Ib yawm tuaj pem ib tuav tus u tuaj pem tuaj mas nim li xav nrog kuv tau lub pam tso. Tuaj pem tuaj mas ntsab ko mas. Ua cov no tau lawm na. Sim no peb yuav muab tom ris le. Kub nyiaj tus u. Peb tuaj pem no tau saj cov nqaij no ces tu siab kawg npaj siab rau lwm xyoo peb mam rov tuaj noj dua na. Thawj zaum xwb na, lwm zaum peb tseem npaj zoo tshaj qhov no. Noj tag peb yuav ya li. Peb nyuam qhuav pib tab sis tseem tsis tau zoo. Peb tseem yuav pib kom zoo tshaj qhov no ntxiv yav tom ntej os. Peb yuav coj ib tug me nyuam nyuj tuaj ci. Xyoo mas cov twm kawg zaum no mas xob cab lug tshev ib tug cia. Ntawm no yog qhov chaw kws peb npaj khoom peb yuav noj su rau ntawm teb chaws no na. Muab txhab puag liv no mas. Puag liv, yog tau yog muab ntxeev npov rau tau yog xoo. No yog peb cov ua txij ua nkawm peb ho npaj tuaj koom tsis yog ua txij ua nkawm no na. Cov ni koj mas ib fuj poj ntshai lawm. Khwv tshaj plaws na. Lub sij hawm no peb yuav ua